Le matin se lève sur Paris, et dans ce ciel doré, un aigle s'élève. Il plane au-dessus du Louvre, libre, majestueux. Cet aigle, c'est plus qu'un oiseau, c'est un présage. Le symbole d'un homme prêt à défier le monde, Napoléon Bonaparte. Son cri résonne comme un appel à la gloire. En bas, une armée avance. Des milliers d'hommes marchent sous le drapeau tricolore. Chaque pas fait trembler la terre. Et au-dessus d'eux, l'aigle veille, porteur du destin d'un empire. Dans la main du jeune général, une médaille frappée d'un aigle impérial. Son regard fixe le métal comme s'il y voyait son futur. L'aigle, dit-il, ne recule jamais devant la tempête. Ce jour-là, le destin venait de choisir son emblème. Le tonnerre des canons, les cris des soldats. Mais au-dessus du chaos, un aigle fend la fumée. Il vole, libre, invincible tout comme l'esprit de l'empereur. La guerre devient un théâtre, et le ciel, son trône. Un grenadier brandit l'étendard doré. Tous les hommes s'agenouillent, le regard levé vers l'aigle. Pour eux, il n'est pas seulement un symbole, il est la foi, la force, et la promesse de la victoire. Dans sa tente, Napoléon observe l'aigle dans le ciel. Il murmure, l'aigle brave le tonnerre, car il sait que la lumière suit toujours l'orage. Ses officiers se taisent. Ils comprennent qu'ils ne suivent pas seulement un chef, mais une légende en marche. Notre-Dame de Paris. Sous la coupole, Napoléon pose la couronne sur sa propre tête. L'aigle doré scintille sur son manteau impérial. Ce jour-là, un homme devint un mythe vivant. Les cartes se déploient, les frontières s'effacent. Partout, les aigles impériaux remplacent les anciens rois. L'Europe tremble sous un seul nom, Napoléon. Mais même les ailes les plus grandes ne volent pas éternellement vers le soleil. Le vent tourne, les nuages s'assombrissent. L'aigle continue de voler, mais l'horizon s'assombrit. Le destin murmure, la gloire a toujours un prix. Les alliés se retournent, les couronnes changent de main. Dans les couloirs de l'Europe, les murmures remplacent les serments. Et dans le ciel, l'aigle vole seul. Moscou brûle. Sous la neige, l'aigle chancelle, blessé par le froid et le doux. Mais même tombé, il garde le regard fier comme un empereur qui refuse de mourir. Puis, un miracle. L'aigle reprend son vol. Napoléon revient, porté par le peuple. L'empereur est de retour. Et la légende renaît, plus forte que jamais. Un éclair d'espoir illumine la France. Les foules crient son nom. Pendant 100 jours, l'aigle survole de nouveau l'Europe, avant que la tempête de Waterloo ne déchire à jamais ses ailes. Les tambours se taisent, la pluie tombe sur le champ de bataille. L'aigle tente un dernier envol. Mais cette fois, le ciel reste muet. Waterloo, la fin d'un monde, le drapeau tombe. L'aigle s'effondre dans la boue. Mais dans chaque battement de cœur français, un souffle murmure encore, vive l'empereur. Sainte-Hélène. Un aigle en cage. Un empereur en trône. Mais son regard perce toujours les barreaux, il rêve du ciel qu'il a conquis. Assis face à la mer, Napoléon murmure. Les empires s'effondrent, mais les idées volent toujours. Son aigle n'est plus un symbole de guerre, mais celui d'un rêve immortel. Une dernière brise, une dernière pensée. Le vent emporte son esprit vers les nuages. Et dans ce souffle, l'aigle s'élève à nouveau. Sous le dôme doré de Paris, une lumière descend. Elle éclaire le tombeau de Napoléon. Et l'ombre d'un aigle s'y dessine silencieuse, éternelle. Les enfants regardent une statue d'aigle. C'est Napoléon, dit l'un. Le mythe s'est fondu dans la mémoire du peuple. Et l'histoire continue de battre sous ses ailes. Dans la pierre, dans les livres, dans les rêves, l'aigle de Napoléon veille encore. Chaque nation a ses héros, mais la France, elle, a son empereur. Le ciel change, les siècles passent. Mais dans chaque ère, un aigle renaît, rappelant au monde ce qu'était la grandeur. Au-dessus des nuages, l'aigle s'élève vers la lumière. Il ne cherche plus la conquête, mais la paix. Son vol devient une prière. L'aigle disparaît dans le soleil couchant. Une voix résonne, les empires meurent. Mais le symbole, lui, ne meurt jamais, point silence. Puis, un dernier écho du vent. L'histoire de Napoléon s'achève mais la légende commence.